Pada kesempatan kali ini, saya akan membagikan tutorial bagaimana cara mereset ECM motor Honda dengan mudah. Cara resetnya sendiri untuk semua motor Honda itu sama, hanya saja tempat DLC-nya yang berbeda. Untuk kali ini saya akan menggunakan motor Honda Verza, di mana letak DLC-nya berada di bawah jok. Sedangkan untuk motor Honda jenis lainnya, letak DLC-nya adalah sebagai berikut. Pertama-tama kita buka dulu joknya agar DLC bisa terlihat. Lalu kita lepaskan tutup dari DLC itu sendiri. Di sini terdapat pengunci. Kita tarik tuas penguncinya lalu kita cabut. Nah, seperti ini. Selanjutnya, tancapkan DLC short connector pada DLC soket. Lalu putar kontak pada posisi on. Dan lihat pada mil, apakah dia berkedip atau menyala terus-menerus. Jika lampu mil menyala terus-menerus, itu artinya sistem injeksi normal. Tapi jika berkedip, itu artinya ada memori kerusakan yang tersimpan. Langkah selanjutnya, lepas DLC short connector pada DLC soket. Lalu pasangkan kembali sebelum 5 detik. Karena jika lebih dari 5 detik, maka proses gagal. Jadi, setelah dicabut, pasangkan lagi sebelum 5 detik. Lalu lihat lagi pada lampu mil. Jika lampu mil berkedip pendek terus-menerus atau menyala terus-menerus, berarti reset telah berhasil. Selanjutnya, putar kontak pada posisi off. Langkah yang terakhir, lepas kembali DLC short connector pada DLC soket. Lalu pasang kembali, tutup DLC soket. Proses reset ECM pun telah selesai, dan motor bisa dihidupkan seperti biasa.